Allô Docteur. Votre santé, notre priorité. Alor, se tre sinp. Alor, kan nou pe manze, pou ki nou kapav koumsi gagn enn bonn alimantasion, nou bizin met lanfaz lor bann aliman ki bien nourisan. Kan mo pe koz bann aliman ki bien nourisan, vedir bann frwi, bann legim, tou seki ris an fib, kom de sereal konple, de grin sek, de nwa, parski la, li ris an fib, li ris an vitaminn, li osi ris an minero e se akonpagne avek bann complex carbs, bann fekilan korek pou lasante e osi so proteinn. Sa, se tre inportan. Me par rapor a la proporsion, donk ki kantite ki nou bizin mete dan sak proporsion? Alor, kan nou pe pran nou lasiet, normalman, nou dir nou bizin gard lamwatie de nou lasiet, se legim, frwi, e enn kar de nou lasiet, li pou bizin nou sours de proteinn. Alor, kan nou pe koz sours de proteinn, la, nou pran lepoule, lepwason, laviann, lezef, grin sek, pou bann vezetarien, nou ena osi le soya, teokon, dile, bann prodwi letie, e osi bann nwa ki rant dedan. E lot enn kar de mo lasiet, li pou boukou plis pou bann fekilan. Alor la, se sera swa leri, swa lepin, de pat, de sereal, e pomdeter, patat dous, frwi-a-pin, sa osi nou pou kategorize dan, koumsi, seksion fekilan la, parski se ris an carbohydrate, se ris an starch. Dakor, la ou'nn koz boukou legim egalman, donk souvan defwa bann paran gagn problem pou fer zot zanfan manz legim. Ki konsey ou kapav donn zot? Alor, pou lezanfan, nou bizin rann le soz interesan. Alor, esey mixe bann legim, hein. Alor, si nou pe met, just think, alon koumsi reflesi ansam. Si nou pran lasiet, nou met bred, nou met chousou, apre nou met enn salad leti e kreson. Li pa tro atiran, parski tou ver e textir la, li pa vreman atir mwa. Me par kont, si mo pran lasiet, mo met enn legim ver, mo met enn trik oranz, mo met enn ti zafer rouz avek, alor li vinn atiran. E sirtou bann zanfan, sa zwe boukou. E bann paran, zot kapav osi profite, parski bann zanfan, sirtou an ba az, zot pe aprann, zot pe dekouver bann nouvo zafer. Alor, nou kapav servi bann legim pou fer zot aprann bann kouler. E la, li vinn ankor pli interesan, nou pe motiv zanfan la pou manze. E nou bizin osi explik le bienfe. Parski si nou pou zis dir zanfan li bizin manz legim, li bizin pa manz gato, me li pou vinn difisil alalong. Alor, si nou explik zanfan la kifer li bizin manz legim, ki so bann bienfe, e la, li pou vinn boukou pli fasil pou lanfan aksepte. E enn lot ti astis ki bann paran kapav servi, se esey dekoup bann legim dan bann form interesan. Alor, nou kapav fer bann ti triang, bann ti zetwal. E la, bann zanfan, zot pou kontan, zot fasine par sa e zot pou interese pou manze. Dakor. Me kouma ou kone, ena enn to for de diabet a Moris, ena boukou dipertansion, maladi kardiovaskiler. Donk, kouma nou kapav fer pou konbat sa bann diferan maladi la? Alor, pou konbat sa bann diferan maladi la, nou pou bizin ena enn mod de vi sin. Alor, kan nou pe koz enn mod de vi korek, labaz se kwa? Savedir enn bonn alimantasion, tre inportan. Nou bizin osi ena laktivite fizik, parski lalimantasion e laktivite fizik, li mars ansam. Si nou pe manz bien, me nou pa pe fer sifizaman laktivite fizik, me definitivman, nou pa pou gagn rezilta ki nou pe rode. E nou pou bizin osi ena enn lasante mantal o top. Savedir nou bizin repoze, fode pa ki nou tro strese. De nos jours, li vinn enn gro problem parski tou dimoun strese, pou enn wi, enn non, nou koumans koumsi fatig latet, nou fer sa vinn enn gro problem, nou strese avek nou pwa, nou strese avek nou manze, nou strese avek travay, e sa li akimile, e se sa ki koumsi konplik lesoz pou apre. Alor, si labaz li la, vedir enn dimoun, li ena enn routinn de toulezour bien etabli, li kone ki li bizin fer so 30 minit daktivite fizik, li fer so maximum pou ki li kapav fer sa 30 minit dexersis la toulezour, li pe fer atansion par rapor a kalite so alimantasion, e wi, li dormi kantite ki bizin, li ariv zer so stres, me definitivman, li pe protez limem kont sa bann maladi la. Sa, se tre inportan. Me nanpes ke ena diabetik, par exanp, zot evit manz sertin aliman, tansion zot diabet monte, bann seki gagn ipertansion, zot per manz sertin frwi e legim. Definitivman. Alor, sak koumsi maladi, ena sertin aliman ki nou pou evite. Par exanp, pou le diabetik, definitivman, zot pou bizin evit tou seki sik rapid, hein. Savedir koumsi tou bann aliman ki sikre, tou bann aliman ki rafine, definitivman, li pou ena enn linpak lor zot to de glikoz. Pou enn personn ki pe soufer de lipertansion, li pou bizin evit manz tou bann trik ki sale, parski definitivman, tou seki ris an sel, li pou ena enn linpak direk lor so tansion arteriel. Pou enn personn ki pe soufer enn lot tip de problem, on va dir problem renal, pou ena enn lot kategori daliman ki li pou bizin koumsi kontrole. Alor, li vreman koumsi larz le topik koumsi de maladi, diabet, ipertansion kardiovaskiler. Me an grosso modo, si nou anvi res lwin avek sa bann maladi la, nou pou bizin ena enn mod de vi korek. Si nou anvi res lwin, nou anvi vreman protez nou lasante, tou koumans avek sa trwa pwin ki mo'nn dir ou la. E kan nou pe koz manze korekteman, definitivman, nou pou bizin evit tou seki bann prodwi iltra transforme. Alor, souvan sir le marse, nou pou gagn boukou bann gato an sase, bann lasos deza prepare, bann burger, sosis, de fast food. Alor, tou sa, se son de prodwi iltra transforme. Nou pou bizin limit nou konsomasion de sa bann prodwi la e tourn nou plis ver bann prodwi ki boukou pli wholesome, ki boukou pli natirel, ki mwin process, hein. Par exanp, olie ki mo aste enn lasos deza prepare, se preferab ki mo fer li alamezon. Olie ki mo aste enn gato, si mo ena loportinite, mo kapav fer li alamezon. E enn lot pwin tre inportan, nou bizin koumans pas plis de tan dan lakwizinn. Se vre ke boukou dimoun travay, zot pou trouv sa banal, zot pou dir, "Me mo travay, mo pa gagn letan." Me se domaz. Si ou pa pou gagn letan pou investi dan ou lakwizinn kot ou, pou prepar manze, pou protez lasante de ou fami, pena personn dot ki pou kapav fer sa pou ou. Dakor? Alor, tou koumans apartir de la. Alor, nou pou bizin koumsi vreman repoz noumem lakestion, si bizin pran enn rekil, pran enn rekil, reflesir, refer labaz e desid bien. Enn tigit letan si ou pou pas plis dan lakwizinn pandan le weekend, sa pou ekonomiz ou boukou plis a long term. It's all a question of choice, hein. Alors, c'est à vous de voir. Et passer du temps dans la cuisine avec les enfants, préparer des trucs, c'est vraiment fun, ça fait du bien à la famille. C'est aussi le quality time, psychologiquement parlant, ça resserre un petit peu le lien et ça fait que du bien, quoi, dans toutes les façons. D'accord, merci beaucoup. Je vous en prie. Allô docteur. Votre santé, notre priorité.